Guy, you see, I wan. You see this money so. Let me hold am. Ma help you hold am. Hold am for me. Okay, okay. You see wetin? If I hold am, I go spend am. But tomorrow I go come collect am. You grab. So if you see me back today, today o, no give me, na devil come. Okay, ma no give you today. See, no give me, na devil come. Tomorrow I go come collect. Okay, if I see you, devil come. Na devil come. Okay, thank you. Okay. I go see you. That money wey I give you, abeg give me back. I owe person money since last year. Give me, abeg, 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 give me. You be devil. Yeah. You be devil.